Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyini ti heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Ti zaha ti zaha lan ka yi paati maa. Ka ŋaha mi ka a yɛn zaŋ gbubi ti, ka ŋaha maa kɔŋko n-nyɛ li. Ankara ka a kpaŋdi amaa hali ʒiri da ku n-kpɛri pali mi. Ti mali tiri example nima. Di zuɣu ti ni lan ka a polo zuŋɔ, ti ni lan ka a polo biɛɣuni. Domi mani n-kuli nyɛ Atayisa maa. Din tooni ka a wumdi n yuli gba, man ka booni Santana maa. Now, the National Executive Committee and National Council of the NPP are in a crucial meeting to discuss, among other issues, Ka sani nyɛma wɔɣibuni. Ti ni be wɔɣibuni ka chairman ŋɔ ku ʒiya ŋɔ ka o na barila moto m-be Rawlings tooni ka bɛ niŋdi campaign. Kpatirikpa 1 and 2. Nyama, ti chanimi ni ka di Jasparo ti duhi loori kanna, ka Chairman Samba tahi ni shije maa n-kanna maa. Na tɔŋa sambi la niŋ li. A mini ba. M ya ba. Yɛliya. Yɛliya zuɣu. Yɛliya. Di niŋ ma nyaɣisim pam ni n nya a maa. A nyɛla ŋun bɔri nam kuɣu zaŋ kpa parliamentary candidate polo. Di yi niŋ ka a nya nam ŋɔ maa, wula ka a yɛn niŋ zaŋ kpa ti panim maa nyɔbu polo? Ni daa paai nimaani ti nya soojabili yino gbaai gbubi ba saha ti Dagbaŋnima ti din nyɛ shɛhira. So wula ka a yɛn tooi niŋ gbaag o? Man kuli yɛn ŋmaligi n gbaai sooja maa ŋɔ. Kpatirikpa 1 and 2. Paati liɣiri ka o nya n-diri ka mali noli maa. A nyɛ doo ŋɔ. A mi nyari dira jinjam chɛla o sɔŋ o, o niŋ soli. A mi nya ka a tayisa sɔŋ o jinjam. Ti mabia yina yɛrila Bawumia tumdi zaŋ ti kpalim zuya n-gbuni taba ba ti yɛn niŋ o shɛm yaa niŋ shɛm yaa ka di labina ŋuna. To tinim mi ni ʒiya ŋɔ maa yaa, tinim nyɛla ya ŋɔ bilichinnima. To di zuɣu n constituency nim n yɛn wuhi bilichiinsi. Primaries bɔŋɔ buɣa n tɛhiri di zuɣu. Hali general election gba man bi zɔri so. Kpatirikpa 1 and 2. Honorable ABS Hussaini, o daa lahi yɛli ni bɛ ka Honorable Atayisa ŋɔ nyɛla takɔli ni zuɣu ni yiri voto parliament bɛ chaŋ bɛ yihirila nyoya wuhiri taba. Kpatirikpa 1 and 2. Kpatirikpa 1 and 2. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyini kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? It's another blessed day from Allah subhanahu wa ta'ala on KFTV. Kaman How program zuɣu on our film music tagline segment ka ti kana ni ti ti a zaŋ entertainment yɛltɔɣa n ti a na. Eh, zuŋɔ interview maa bee ti yaa ʒiya ʒi shɛli ŋɔ maa yaa yɛri biɛri ko. Eh, m mini ŋun ʒiya maa m be n wuhi ŋun nyɛ o. Eh, biɛɣu kam zuŋɔ kuma for the first time ka di tiligi biɛla. Eh, ŋun yi ku kɔrita biɛɣu kam o ku gbaai so sɔŋ kpe Na kɔhi na ka o ŋma zuɣu labi zuŋɔ ŋun ka ti gbaai zali ni ti gba zaa ŋma maa yaa. A yɛla ni tɔɣu channel ti yɛn ka a subscribe nyaɣisim shɛŋa din kanna ŋɔ maa zaa di yɛn nyɛla din yɛn paari a anytime ka ti zaŋ li du pɔhim zuɣu. A maraba. N kulimina. Ni o kulimina n tiɛha yuya maa din yaɣiya di ku kpɛɣiri niŋ alahiʒibisi n-nyɛ kpansi kpansi n-nyɛ samari wanda wanda n-nyɛ samari kooshe n-nyɛ Santana. Di paai kɔbigi ni sɔŋ ti n tiɛha lala ninvuɣu so ŋun ʒiya ŋɔ maa ti ni daa ʒiya team relevant zuŋɔ ti ni n ʒini kpɛ maa di nyɛmi maa mi ti ʒini ka n bɔhiri niriba bɔhisi ka bi labisira ŋɔ maa ŋun yɛn zaŋla di buku maa sɔŋ ka m mini o zaŋli ka ti dee ti yaa daali tin ya ka yi nya yaa chairman ŋun nyɛ ti chairman team relevant chairman m bala Samar Koshe a kpɛna ti duu ŋɔ ni bee kpaŋsi kpaŋsi Ti saha maa dii kani, a ni kana ni ti ti yɛli filin shɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa kpa tiri kpa. Ti nya ka a pun niŋ filins from Samari Kooshee hali gba ka Samari Kooshee din na zaya bee din sa Wanda Wanda ka di na zaya yuli hali din na deei ti ni ʒiya ŋɔ dini ka bɛ na nominate ka di yɛn di comedy movie of the year coming on the 20th whether a bɔri ni a je bee a bi chaŋ mi ti ti try n kabi duu maa ka n kpuɣi ti bini so kpa tiri kpa lan yina ŋun pun luhiri n pɔri o ba di zuɣu ka ti kaai kpɛna ti ti puhi ti ba zuŋɔ di ka host o ʒiya ti yɛn dirila fiila a tiri ta ti filin yaa yirina kpa tiri kpa doo nyɛ n sabi Nyɛ n-tɛha yina, ka ti a ka a ti daai daai ti niriba ni ti nya bɛ yɛn taɣi deei shɛm. Yaɣi lala hankali maa yina kaman some dangerous film ŋɔ maa. N so di ku nyɛ shɛm tuma maa ni ku nyɛ shɛm bala a be tuuni kam puuni shee a bɔhinda so ti bɔhindimi so ti ni bɔhindi maa ka Naawuni yu ka ti gbaari ti yaa tariga ka mali ti ni gbaari shɛli maa m-mali biriti sinii puuni to ti mini ti taba waligimsim ni nyɛ shɛli m-bala. Yi bɔhindimi ka gbaara ka kɔpu pahi bee? Maa mi a yi a bɔzuɣu ka yɛn kɔpu niri yab doo yi nyɛ looya gbaŋli ka a ba nyɛ labzoro a ku niŋ comedy movie siŋ di kariya ka a niŋ ziŋ. O a shɛba gba shɛba gba ŋmaari comedy niŋ o. Ye a yab doo yi nyɛ looya gbaŋli ka a ba nyɛ labzoro di saha. No ni yɛri shɛm maa kamani film ti ni ʒiya ŋɔ like Apart from man ho, man mi ni man ŋɔ so ku tooi act n-nyɛ ŋɔ. Bɛ yɛri bɛ yɛltɔɣa pam. But a a zaŋ hali a moto yi ku naai nini polo, kpam yi naai nini polo gba ka di tooi sirigiri kpari nini polo maa. Bɛ yɛri bɛ yɛltɔɣa pam. A bi wum bɛ damli. Man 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 yi man yɛrimi yaa ye comedy maa yaɣili n malila kari din ni. Din tooi niŋ ka a act comedy n-nyaŋ ma. Amaa a yi naɣi sabi comedy story N nyaŋ ma don ŋuna a yuli looya gbaŋli bee labzɔro. Chaba bɔɣa yɛn wuhi. Ok eh, kpa tiri kpa. Eh, ti nyɛ film maa trailer ni yina ka ti nyɛ characters like ban portray ABA, Atta Yisa, eh, Santana, Jack Sparrow ni eh, Chairman Samba. Like n na bi understand kamani per se Dabiɛm kani film ŋɔ maa yi yina di yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli about them bee wula ka a understand movie ka ku chaŋ ti kpuɣi like yu kara kara maa and secondly yi ŋɔ yɛla to pam eh, ka a tooi ku zani ka NDC niri n-nyɛ ma NPP niri n-nyɛ ma film ni how ka a read system maa Well, I think eh, ti ni yɛn bɔhi acting, ti daa bi bɔhi acting kɔbili maa. Ti bɔhi li mi ka bɔhi di daabilim yaɣili. So a yuli kamani looya gbaɣinli ni o nyaaŋa maa zaa, looya gbaɣinli bi wuhi bia active kɔŋko, o wuhirila bia maa ka wuhi di daabilim yaɣili. So saha shɛli kam zaasa nyɛla ti ni tɛhira ni ti nya system maa puuni bɔyi chani. Bimbo ka ti ni tooi zaŋ kpɛri kpɛrigu maa ka di gbaai salo hankali. So di gba zaasa pahila ti daabilim yaɣili maa. Ɛhɛn so ka di actor maa kɔŋko n-nyɛli. So ti zaŋ ti zuɣu gbaɣili tiŋa n-nyɛ nya ok ti na bi niŋ sinii ka di jɛndi politisa nim polo ka ti ti yɛn niŋli wula ka ti yɛn niŋli maa mi di ku nyɛla yaɣa ayi maa ban ku mali yaa NDC NPP so at the end of the day wula ka a yɛn niŋ ka balance be di puuni so that wɔbigu nim bɛ yɛli ni kaman a daaba yaɣi lɛm nim bɛ yɛli ni a daaba yaɣi I think bi problem ni ku yɛn nyɛ shɛli nyɛla di yi nyɛla a niŋli mi ka di against party shɛli pam n gari party shɛli din ŋmani kamani dee a promoter la bi tabi maa gari ba ba a tooi kpaŋ amaa ka balance be di puuni so ti yulila lɛm yaɣili gadama shɛŋa din beni ni nangban kpeen shɛŋa din yi n-yina lɛm yaɣili ka ti zaŋ niŋ sinii maa ni man di daa di bi sɔɣi so saɣinarigu yaɣili ti mi ni ka ABA mini Atayisa kpe tab ni ka di daa mali yaa pam a ni yɛli bɔ ka ti mi ka Jack Sparrow gba mini Chairman Samba wɔbigi yaɣili bɛ gba zaa daa kpe tab ni ka di mali yaa pam To a yuli sinii maa din nim zaasa bela di puuni. A ni nya ti ni sɔŋ li shɛm, kaman ka di mali jira. Hali Chairman Samba bee Jack Sparrow maŋmaŋ yi yuli sinii maa, o bee n-yurimi ka la. ABF Seeni bee Atayisa bɛ yi yuli sinii maa, bɛ bee n-yurimi ka la. Di mini bɛ niriba bannim maa ka ti zaŋ n-zaŋ niŋ sinii maa zaa yoli. Hali bɛ maŋmaŋ yi yuli li, bɛ suhuri yɛn pali. Ka n ŋɔya, n tɛha n daa wumla so ni yɛra ni film maa a ni yɛn ŋmaai li maa, a yulimi actors maa n-nyɛ ban nyɛ wɔbigunima ka a zaŋ ba ŋmaai ka bɛ nyɛ wɔbigunima, ban nyɛ lɛmnima ni ka a zaŋ ba ŋmaai ka bɛ nyɛ lɛmnima, yɛlimaŋli n-nyɛ li. A mali lɛm, ma, ma wɔbigi n-nyɛ a, amaa a play la lɛm part Just, din ni. d, nya, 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 nya. Tamale Central, Afa. n yɛba a damdi a bi dila, ka yi ni, ka yi ni daa yi lɛm kpe wɔbigu Nyama, la. n je, n, n, Ah, eh, nyama. pa ti mi a ti maa nyɛla wɔbigu. Ka play lɛm part, so di kala. A mutane ni daa di n-yab Adam ka yi ni daa yi lɛm kpe wɔbigu maa, maa hali zuɣu yini na ku be din ni. Hali ka a nya fire service tuma ni bee ambulance m-bala gba. La ilaha illallah. O na lari ti jɛrigu nyama di take you serious na zuɣu yɛli taʒa man ka yiŋɔ n gomi jɛrigu baya yi okay na zuɣu So ti ni yuli mi eh ŋuni na to pa ati so ko acting amaa ti bi kpuɣila lɛm niri ka o play lɛm. Ma wɔbigu nyaama a daa play lɛm maa. A wula nyama a do chaɣ ti niŋ serious. Ka ai a do ma serious ka niŋ maa. A pa a pa wɔbigu ka Akbar tira contract. Maa mi Akbar n tumda vice president office. N so wɔbigu n nya nyin So ka lɛm nyaami gba. Mani Eh, lɛm nya. ma ŋɔ jaɣimi o nyama. Ka jaɣimi o nya. A gba nyɛla NDC. Domin a nyini n nyɛ Santana film maa ni. Eh, ma film maa ni NDC A nyɛba. bu shɛm ka bi nya Atayisa yiŋa ni Akapu. A di pa lɛm ti naan nya la Barahama yiŋ ni Akapu. Atayisa ŋun yiŋ Bee kapu Felicia maa. yiŋ, eh. Atayisa ŋun yiŋ kapu maa. Eh. Ma maŋ chaŋ m ma chɛ sani n-ti wuhi ni bɔri saasi shɛli ku. Eh, so di saha lɛm n-nyɛ a gba maa. Atayisa yi nyɛ lɛm ni ŋɔ lɛm n-nyɛ ma. Domin Atayisa ŋɔ m-be di polo publicly din bi sɔɣira. Atayisa polo ŋɔ n-ku bela di polo. So di saha lɛm n-nyɛ a. Ya Atayisa ŋun yi be lɛm ni ŋɔ lɛm n-nyɛ ma. Lɛm, ka Atayisa ku yihimi Atayisa ka Ni yɛra shɛm ŋɔ yaa. Kpɛm a lɛm a yiŋa, kpɛm la a yiŋa. Ni yɛra shɛm ŋɔ yaa. Ka bɛ a zaŋ ti kpɛhima wɔb shɛli maa. No, ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. Man Doctor Bawumia nyɛla Atayisa ka n John nyɛ Atayisa, di zuɣu Atayisa yi be shɛli polo man shɛba nimaani. Ka din bi sɔɣira. Man ti ka pu bela o yaɣa so di ku tooi niŋ ka o bɔri shɛli ka n kali. Okay, eh, back to Kpatirikpa. The organization ti nyɛ scene shɛli, eh, is it that Kamani a yiŋɔ ti ni mi li shɛm, kpatirikpa maa ni wara ti tooi nyami a ti nyɛla amiliya yili bee kuyili bee bimbo. Ŋun daa amiliya bee ŋun suuna ni ka yi daa chaŋ ti pihi li maybe m-balim ba ka zani nimaani ŋmaai n-su suhi ba ka chaŋ. Ŋun yi daa boli a sɔŋsim maa ti nya. Well eh maa mi sinii kam a yi sabili di sabbu shee ka a yɛn maŋdi yɛli bɔra. So ti daa kpahimi ka din bɔri la kpatiri kpa ŋɔ so ti mi yɛn niŋ sini a kpahim ti di yaɣili ŋɔ maa nyɛ ti yaɣi ti kuli chiri yaɣili maa ti yaɣili maa a nyɛ ka ti yɛn ŋmaai sini sinii maa yɛli bɔra zaa paara a nyɛla bɔ so ti daa kpaŋla ti maŋa n daa chaŋ ti haai lala kpatiri kpanim maa ka yo ka yo ka bɛ ʒi bɛ dala ni bɛ wawariba ni bɛ binkumdi ŋmɛriba zaa n-kana nti pahi ti kpɛrikpɛritiba maa zuɣu ka ti niŋ li. Paaya suɣulo, One sin zuɣu bee i haai ba mi ni yi ti lahi mali filin shɛli ka bɛ kana ti wa ka yi naan yo ba. Ma one sin maa n-daa ku nyɛ li. Ka a yo? Ka ti yo. Ka di nyɛla ti ni ku bɔri di sinii maa nyɛla bɔra pam. Nyɛ ŋun be sambani ni ti yɛn sɔhimi lala samli ŋɔ maa kɔŋko zuɣu. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa cham ka dabiɛm gbaai ma ti ti bi nya ti liɣiri sinii maa ni. So di tu ni yi tabi sɔŋ. N da sinii maa viɛnyɛliŋga n yina ti sapɔti. Maa pun nyari li biɛɣu kam n yi ʒi kpe mooni filim a yɛn yaa yi da ka di bi niŋ nyin zaŋ na ka deegi a liɣiri. Ti yɛn lali fa a ni ku nya ka ti niŋdi from Wonder Wonder mini ka di kpɛm pam Naya loori mini A na ʒi n-nyɛ ti shɛli polo ka bi lara, eh, so ŋɔ maa assurance n-lan nyɛ li, eh, ni a chaŋ ti kpuɣi kpatiri kpa din ni ka a yɛn nya ti ni wali wali sɔŋ. A ni daa bi wum shɛli lala, eh, boxing ŋmɛli maa ni, ni a ni daa bi wum shɛli lala bilichiinsi wuhibu shee maa zaa, eh, ti yɛli li sɔŋ a kpatiri kpa film maa puuni. Another binshɛɣu ka ti niŋ industry ŋɔ ni, a mi a kpahim li bee? Ti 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 lala new generation maa eh, ti la team eh, ti bi ride on on shɛba back ka sheena eh, la nyɛli ti ku gahila taba n ku n ku ŋmɛra n ku ŋmɛra ti chɛ ka salo baŋ ka ti ŋmɛ n yobu zuɣu pai eh, la nyɛli eh, di a ka ka di ka gba ka di ti ʒiya ni ti zana awards ka di ʒiya Oi, kpatir kpa, kpatir kpa. Okay, eh, Samar Kusi, eh, about like a year ago, ti nyɛra ti yɛn yila kpatir kpa ni polo, like Gladman Production, eh, ni team shɛli a ni tooi yusiri maa, ti tooi nyɛrila, eh, Baʒini, Agbo Samakusi sometimes one way ni Maru Maru ni other Gladmen members maa like how do you cope like n na bi baŋ ni featuring a ba ni zaŋ kom ni a viigi a shishɛli because yaa di so di like sometimes yɛri maa be sambani ni eh, ni bi bɔri ni bi gba di niŋdi biɛla biɛla so like ti like ti niŋ lectures biɛla. Okay, it's just simple. You don't change a winning team. Laa n-nyɛli. A yuusiri team shɛli ka di winira, a bi change li. So a yuusiri ninvuɣ shɛba ka bɛ deliver a ni bɔri shɛba maa, you maintain the team. Man niriba pam mi la bee bɛ bi nyari wahala shɛŋa ti ni diri. There is a particular character so ti ti yɛn ŋmaai movie maa ŋun yɛn nahim ti gari sokam. But the next movie shee ti lahi bo o shee. Ŋun sani? Eh? Ma ma mi zɔŋa. M mi o. Ma mi o. M mi o. O ko ka a ni yɛn laɣisi characters n ʒi location ka chaŋ o yiŋa n ti ʒiya guli o. Kamani a yɛn zaŋ 2 hours n neegi o ka o yiɣisi n ʒini 30 minutes ka zaŋ 30 minutes n kpe baanjira n yina n ti zaŋ 1 hour n su kom ka zaŋ 15 minutes n kpuɣi bia nyaɣi ka labisi bia maa ʒini ka yɛn o malila yili shɛli dabam ni lan chɛmi nimaani. Wula zuɣu? No, mo niŋdi shɛm maa, ma karindi tu shɛm. Ŋun niŋ laa maa? Guys, o bia ka kpaɣa yi side ŋɔ maa. A bɔŋɔ. N na bi bɔŋɔ. Ah, okay, Bajini. Ai, laa guy maa, ŋun daa mali girl yoli ka n daa sɔŋ o ka ti kari o la. Man yɛlila Ah, Bajini nyaŋkpali girl la. Man daa bi sɔŋ Bajini ka ti kari nyaŋkpali bia. Ka pɔhim bia ka n daa sɔŋ o ka ti kari. Ka pɔhim, oo, ai, o yuli maa, ka pɔhim maa, mooi bia la, o yuli maa, Hafsa. Ka Hafsa ka n yɛri maa, nyin ka n yɛri maa. Mani so yuuniba yi bi mi bi ŋuna di yi nyɛ ka ti mini o actor sini maa ka di luri shɛm maa di bi niŋ easy di yi nyɛ daadam kam a baŋdi a ni je suli n vaagu che ba ti ni bɔri ni di pa tab maa because a yuli sinii there is particular ninvuɣu shɛba ka ban dee ku be sinii maa puuni hali di bi lahi ʒiya ni ti malisi noli ti a ni a baŋ ni sinii maa viɛla so you don't change a winning team one of the strategy shɛli ti ni yuusiri n bala ŋɔ maa and so a nyɛ nyɛ n sinii kam puuni a nyɛmi ka mari mari be di puuni ka baʒini be di puuni ka agbugulushi be di puuni ka n bɛni ma waan wei ŋun a daa ni o ʒi film actor ŋun comedy ka o ŋmaari ma di Ku nyɛ a ŋmari shɛli pari so ka ka yaari shɛm. Ka a ka nyin daa advice maa Ni wuya? ni waan wei ŋuna ni ni comedy ŋmaabu ka o mi ni o ʒi ni o be film ni ni o ʒi Ŋɔ so ma di zuɣu ka ŋɔ ti daa lahi yɛli ŋɔ daa yuusi o ma yɛli nyin daa yɛli. Bondali Bondali ai nyam bi ai ŋɔ nyin lee Bondali to fo a bɔhim bɔhigu ni bondali ka yɛn To wuhi ma. wahi dan shɛli o ni daa gila chaŋ Agbazɔ yiŋ ti nyu kom ka bi bola ka Agbazɔ yɛn ni o bola ka o bi bola. Keep watching kaman how for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven kaman how. Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247 kaman how. Ti zaha ti zaha lan ka yi paati maa. Ka ŋaha mi ka a yɛn zaŋ gbubi ti, ka ŋaha maa kɔŋko n-nyɛ li. Ankara ka a kpaŋdi a maŋ hali ʒiri dakun kpɛri pali mi. Ti mali tiri example nima. Di zuɣu ti ni lan ka a polo zuŋɔ, ti ni lan ka a polo biɛɣuni. Domi mani n-kuli nyɛ Atayisa maa. Din tooni ka a wumdi n yuli gba, man ka booni Santana maa. Now, the National Executive Committee and National Council of the NPP are in a crucial meeting to discuss, among other issues, Ka sani nyɛma wɔbigu ni. Ti ni be wɔbigu ni ka chairman ŋun ku ʒiya ŋɔ ka o na barila moto m-be Rawlings tooni ka bɛ niŋdi campaign. Kpatirikpa 1 and 2. Nyama, ti chanimi ni ka di Jasparo ti duhi loori kanna, ka Chairman Samba tahi ni shijama n-kanna maa. Na tɔŋa san bi lahi niŋ li. A mini ba. N yɛli ba. Yɛliya. Yɛliya zuɣu. Yɛ. Niŋ. Di niŋ ma nyaɣisim pam ni n nya a maa. A nyɛla ŋun bɔri nam kuɣu zaŋ kpa parliamentary candidate polo. Di yi niŋ ka a nya nam ŋɔ maa, wula ka a yɛn niŋ zaŋ kpa ti panim maa nyɔbu polo? N daa paai nimaani ti nya soojabili yino gbaai gbubi ma saha ti Dagbaŋnima ti din nyɛ shɛhira. So wula ka a yɛn tooi niŋ gbaag o? Man kuli yɛn ŋmaligi mi n-gbaai sooja maa ŋɔ. Kpatirikpa 1 and 2. Paati liɣiri ka o nya n-diri ka mali noli maa. A nyɛ doo ŋɔ. A mi nyari dira jinjam chɛla sɔŋ o, o niŋ soli. A mi nya ka a tayisa sɔŋ o jinjam. Ti ma bia yina yɛrila Bawumia tumdi zaŋdi kpalanzuya n-gbini taba ba ti yɛn niŋ shɛm yaa niŋ shɛm yaa ka di labina ŋuna. To tinim mi ni ʒiya ŋɔ maa yaa, tinim nyɛla ya ŋɔ bilichinnima. To di zuɣu n constituency nim n yɛn wuhi bilichiinsi. Primaries bɔŋɔ buɣa n tɛhiri di zuɣu. Hali general election gba man bi zɔri so. Kpatirikpa 1 and 2. Honorable ABS Sani, o daa lahi yɛli ni bɛ ka Honorable Atayisa ŋɔ nyɛla takɔli ni zuɣu ni yiri voto parliament bɛ chaŋ bɛ yihirila nyoya wuhiri taba. Kpatirikpa 1 and 2. Kpatirikpa 1 and 2. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247 Kaman how? We still cruise on with kpatirikpa like distribution ti mini customer relationship wula ka ti yɛn niŋ ka di paai ba bee ŋun bɔrili. N tiɛha a ni kuli yuuni program ŋɔ saha shɛli ŋɔ o kpuɣi maa phone search ti zaamovies dot com a ni nya kpatirikpa di puuni ka a lihi. Okay. A yi lihili na a ni nyɛ kpansi kpansi di puuni ka a lihi. A yi lihili na a ni nyɛ abila kɔɣu ka a lihi. Okay. A yi lihi abila kɔɣu na ka a lihi jɛn wolli. Din kam kpalim maa delete mi li labi. Anabi Sifi bela din ni. O ka a lihiri gba. Amaa di din kali shɛŋa ŋɔ din nyaaŋa di lahi di wahala ni a lihi sinii shɛli. M ba pɔpana filim shɛli gba bela Di karinni. Di beni. O di karinni. O filim beni. Di karinni. O filim beni. Gumma be din ni. Ai gumma karinni. Di beni ai. To ka a yuli half. Di o ka ti team maa ni ba ti daŋ n nyu. Ʒinahigu bela din ni ka ka gbaŋlan filim beni. Ai ma di nim zaa. Ka lɔya gbaŋ filim shɛli din be din ni. Gbaŋlan filim nima di ka naabu. So a di bi tu ni a ku saha lan yuli li. Okay, min is it ŋɔ maa pen drive beni because niriba tooi bɔha. Yes, pen drive beni. Okay. So ŋɔ maa pen drive maa di nyɛla a bɔra di mini kpansi kpansi maa kpansi kpansi nyɛla 1 hali ni 6. 6, okay. So a bɔri ti zaŋ ŋɔ pahi di zuɣu. Okay. 100 series ka a yɛn yu. Di mi nyɛ kpatiri kpa maa konko ka a bɔra 50 series. But a yuli di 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 ŋmana di di lu a laha. Ti comedies ti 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 ya yaɣa di nya. Ma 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 mi ti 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 tudu ŋɔ na. Mini yi kpɛ n gɔrim o. Interview ŋɔ ni na yɛn gɔmi. No no a ko n bɛ yɛn. A di yina a noli zuɣu bee ma sokam mi n la. An yuuni saha shɛli ŋɔ man kani try nim ka go. Wumma din yina a noli zuɣu bee comedy movies din ʒiya saha shɛli ŋɔ man niriba ayi n pa nyɛli no niriba ata mani no tanima labzɔrɔ ni ban kpahi. Ok, ti chɛmi ha, ti na moon la ti daguli. Ni a yi bɔri pen drive ni eh, di beni 100 series ka a yɛn yo. 100 series pɛ ka ti kpuɣi kpansi kpansi hali nti zaŋ kpatiri kpa m-pahi ka a yuli li n-di anfaani shɛli din be di ni. So like movie maa di pun beni bee di na? Yeah, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ hali a mali DVD deck a ni tooi nya li bɛ ni kɔhiri Dagbani sinii luɣili kam a ni nya li. Ok, so shɛba beni eh, bɛ tooi chani shɛba sani. Ka bɛ ti voori niŋdi ba especially saafa polo ŋɔ bo ka ti mali ni ti zaŋ yɛli ba. Ai ma dee ti ku guli ya chiyaama dali. Ti yɛn chɛli bɛ mini Naawuni bɛ ti wali m-ba mi Because ti jɛma. wali m-ba mi jɛma so ti ku hali Kumasi gba di piliya. Laa. Kumasi gba di piliya ka di mali yaa. Oh. Di zuɣu di zuɣu di ku chɛ kpe ni kpe. Yi nya ma ka n gbubi shoeshine box ka active maa yi nyaŋ ti naai mi n shɛrila shoeshine. They who need to do ka n wuɣiri kpahisi. Ok, eh, mi sama kusi n bala kpansi kpansi. En, eh, di ŋmanila eh, ti zaŋ tuhi bee ti a naa maa. Di ŋmanila eh, Samar Wonder Wonder Northern Movie Awards puuni eh, din nyɛ nomination ni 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 di kpuɣi jaashee eh, ti a ti zaŋ saha bihi ŋɔ maa leei opportunity n bo sɔŋsim niriba sani. Eh, din ŋɔ ni ku mali shɛm ni n yɛli di yaɣili nyɛla m ba yili m paai ma ka n yɛn di. Okay. Eh, because a yuli yuuni maa puli ni n tɛha Samari Wonder Wonder Asafihili sinii shɛli bi tooi n moli gba ka lihiri ti paali. So dini n ku nyɛli. Di zuɣu lala nomination ŋɔ maa ŋɔ ti di ba yili m paai ti ni ti di ŋɔ maa. N tɛha hali a je ni a je ni kaman ʒiri bela ku tabi a yɛtɔɣa ni gba di tuna a ni tooi yɛli gba ka ti saɣi ti a ni kamani ti niŋ zuɣu ka lala category maa beni. Ok, lala n-kuli nyɛli. Ɛhɛ because bɛ Ti yɛli yɛli ka comedy sɔri bɛ movie. faali li because ti ni kpe ni ti bi nya so binshɛŋa ka bɛ ku zaŋ pahi pahi Ɛhɛ di zuɣu. so din kuli nyɛ shɛm m-bala ŋɔ Ok. di zuɣu shee salo mi tabi sɔŋ ti domi bɛ ni ti kpaŋ maŋ pirigili yɛn yimda sinii maa ni Ok. ni ka pirigili mi nyɛ vootibu Ok. di zuɣu shee salo n-tabi sɔŋ ti ka ti paai ti ba yili maa di. A code nyɛla wula? Like a bɔri ni a tabi sɔŋ lala film ŋɔ maa ka di di comedy ŋɔ. Ɛhɛ n-tiɛha a ku n dial star 800 star 714 hash ka dihi number 1 vote bɛn bɔhi nominee code yɛla ka a dihi WA54 WA54 n unique code n bala maa a ku n dihili ka dial ni a nyɛ Samari Wonder Wonder ni yina ni a yɛn vote shɛm one vote nyɛla one cedi kamani ku yuuni ŋɔ maa ka a ku yɛn zoma nambɔɣu tima 100 votes 100 cedis n bala ŋɔ maa ka a ŋmɛli niŋ nimaani Ka bɛ yihi a mobile money pin na ka a dihi ka a yihi liɣiri maa din ni. Di saha tabimi sɔŋ ma maa. Di zuɣu yi ni daa di kpaŋmaŋ pini maa, kpaŋmaŋ pini maa chani ni moto. So like ka so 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 yi try like ka di bi chana wula n-tu ni o niŋ? A ku a ku sayi ni liɣiri maa tima momo. Through number shɛli number shɛli din pa screen ŋɔ zuɣu di mali momo. Di mali momo. So so yɛn sayi ni yubu yɛn yina so that. Abdul Somad Alhassan. Abdul Somad Alhassan. So eh n tiɛha. A yɛn vooti o ka di gom mali a dee. A ti vooti gba ka o yɛn be tiɣi. Ti ni di kpaŋsi shɛli m-bala. Eh, namba shɛli din paya ŋɔ maa, a yɛn send Abdulsamad Alhassan n-yɛn yina. A ni mali a sɔŋsim shɛli, eh, zaŋ n-tabi sɔŋ, eh, ti team relevant nima, zaŋ tabi sɔŋ ti na. Eh, a yi ti yi daa di moto maa, ti fan kam ti yɛn baɣili o la moto maa. A yi, yi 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 yɛn yulimi ka di ŋmaya kaman ti Sokam nyɛ ŋun kam vooti ti yɛn gilimi ti to maybe one one week ŋun yi ba one week ka ti zaŋ tahi ŋun ma o gba yaŋ bee Di zuɣu Aliwa ŋun di vooti. Oh, because di zaŋ o to n zaŋ O yaa zaŋ n shee yi shee bia ka bi ti zob naan zaŋ ti yiŋ bia na. O yaa zaɣisi. Ok eh sama kusi a yɛn zaŋ kpalim kpaai lahabali shɛli ti ka ti ka ti chaŋ. N ti Kpaŋkpaŋ na n kuli zaŋ vibe ti yɛriba ayabo especially ban tabiri sɔŋdi maa teesim maa zaa ayabo because awards maa zani bi vibe ya pam ni tin kuli ni shɛm ayabo ka ti zaɣ paali di ayabo ba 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 man di a ni puhiri ma tuma maa zuŋɔ zaa niŋgbuna ku biɛri so yaa yɛn labila yiŋ ti duhi a di zaŋ ti reserve nim bee so ka so Okay, big shout out to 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 KF Offset. Offset a be luɣili kam bi taagaya. Abdulbasir Kwesire nyɛ a kuɣulan ʒiya ma ka ti ko ma. ka n taagi maa N ka a yiŋ. yi a yi puhi so tuma ka o yɛn o biɛri maa a zaŋ puhi so daba ni o yɛn kuli ti dɔni maa Ti ti yɛra kpatiri kpa amaa ka yɛltɔɣa. Filos ka n yɛli maa Ya yim din yɛn ti yɛra kpatiri kpa yɛltɔɣa ku yim di yɛn. Okay, Abdulbasir Kwesire a kuɣula as always. N mini Sama Kusi n-ʒi n-kpe n-zaŋ tim A a producer o piɛbirila sundi ka ti na wali moje ba ʒini di tu na advice o ɛhɛn di tu na advice o ba ba sometimes man na advice o ba a to advice o ka di lee problem maa mi o ninvuɣu ji kam a ku dim o bɛ ni o bi waɣa maa zuɣu ni ʒiɛmdi o Right. Okay. Ka che n lan puhiri nanim ti ti ʒishee ŋɔ nanim PRO ŋun nyɛ Misa Ibu ŋun zabiri nanim zuɣu ti sambani ŋɔ. Ŋɔ maa ŋɔ a pam so yimdiya zom Naawuni di chaŋ. Yimdiya di chaŋ. So mi puhi niriba. To puhi. Ka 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 puhiri di n yaba Adam n tɛha n yaba Adam ti bundaan jɛrigu bala maa. O mi liɣiri maa o ko n dirili so Yusuf Abu Turzo yim jɛrigu yani di shini o ŋmala yiŋɔ n nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ offset disappoint pa Fidos bani n za kamara nyaanga paara maa a yi nyɛla new to Ti channel ŋɔ ti yɛn ka a subscribe. A mi nyɛ ninvuɣ so ŋun chani ka vari bee tiraama o be a sani, a chami ka a beeli bi liɣiri be a momo ni bee ti ku gbaag a ka a beeli a maŋa. Ok, kpe ka m mi o yɛn zaŋ ka chɛ Ba ba bɛ tooi gbaag a ka a yiŋnim bi yi polo ka a ku be a ka ti yoog a ba di gba option lan ba. Ok. Peace out. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247 Kaman how? Ti saha ti saha lan ka yi paati maa ka ŋaha mi ka a yɛn zaŋ gbubi ti ka ŋaha maa kɔŋko n-nyɛ li Ankara ka a kpaŋdi a maŋ hali ʒiri dakun kpɛri paliment ti mali tiri example nima di zuɣu ti ni lan ka a polo zuŋɔ ti ni lan ka a polo biɛɣuni. Domi mani n-kuli nyɛ Atayisa maa. Din tooni ka a wumdi n yuli gba, man ka booni Santana maa. Now, the National Executive Committee and National Council of the NPP are in a crucial meeting to discuss, among other issues, Ka sani nyɛ ma wɔbigi ni. Ti ni be wɔbigi ni ka chairman ŋun ku ʒiya ŋɔ ka o na barila moto m-be Rawlings tooni ka bi niŋdi campaign. Kpatirikpa 1 and 2. Nyama, ti chanimi ni ka di Jasparo ti duhi loori kanna, ka Chairman Samba tahi ni shije maa n-kanna maa. Na tɔŋa san bi lahi niŋ li. Shɛji. A mi ba. N yɛ ba. Yɛliya. Yɛliya zuɣu yɛ. Wa niŋ. Shɛji. Di niŋ ma nyaɣisim pam ni n-nya a maa. A nyɛla ŋun bɔri nam kuɣu zaŋ kpa parliamentary candidate polo. Di yi niŋ ka a nya nam ŋɔ maa, wula ka a yɛn niŋ zaŋ kpa ti panim maa nyɔbu polo? N daa paai nimaani ti nya soojabili yino gbaai gbubi ma saha ti Dagbaŋnima ti din nyɛ shɛhira. So wula ka a yɛn tooi niŋ gbaag o? Man kuli yɛn ŋmaligi mi n-gbaai sooja maa ŋɔ. Kpatirikpa 1 and 2. Paati liɣiri ka o nya n-diri ka mali noli maa. A nyɛ doo ŋɔ. A mi nyari dira jinjam chɛla o so ŋɔ o niŋ soli. A mi nya ka a tayisa sɔŋ o jinjam. Ti mabia yina yɛrila Bawumia tumdi niŋdi kpalanzuya n-gbini taba ba ti yɛn niŋ o shɛm yaa niŋ shɛm yaa ka di labina ŋuna. To tinim mi ni ʒiya ŋɔ maa yaa, tinim nyɛla ya ŋɔ bilichinnima. To di zuɣu n constituency nim n yɛn wuhi bilichiinsi. Primaries bɔŋɔ buɣa n tɛhiri di zuɣu. Hali general election gba man bi zɔri so. Kpatirikpa 1 and 2. Honorable ABS Hussaini, o daa lahi yɛli ni bɛ ka Honorable Atayisa ŋɔ nyɛla takɔli ni zuɣu ni yiri voto parliament bɛ chaŋ bɛ yihirila nyoya wuhiri taba. Kpatirikpa 1 and 2. Kpatirikpa 1 and 2. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247 Kaman.